Welcome back to my channel once again. This is James Mate, and today we will be showing you how to solve 2 by 2 Rubik cube, and we have already made one video like this. Let's skip aside that. Coming back to today's video, that we will be solving Rubik cube 3 by 3 and try and explain it carefully. So guys, please subscribe my channel and click on the bell icon so that you don't miss any of my video. And beside that, in my next video, I'll be teaching the basic of all the keyboard and guitar key. And so guys, please stay away for the next video. And I need your support. I am only starting. It is my brand new channel. And once again, it is really tough with you to introduce myself once again. Please keep supporting. And I'm not good as you are. I'm not a professional. I'm average, but I'm trying my best. So without taking any more time, let's begin our today's video. That is 3 by 3 cubic. Hiche 3 by 3 cubic ahin, Rubik ahin. Hiche hi in solve diu ahin na. 2 by 2 a chu first pin a chu plus ho imacha kisim lou hin, face khat seh kisim hin. 3 by 3 hung hi phat le, a first pin in plus sim ve lou na. Ahethem ho dinga chu plus sim ngai lou. First pin a face khat hi shift doh ding ahin na. Face khat na shift doh ding ban le first row na shift ding ahin. A first pin in chun plus hi na shift ding na. Ipi ti plus na shift ding ham ti le, plus chu color lou sin na man thei o, kin ulai white hin man kit kate. Plus kan shift ding. Hiche hi cubic na nei a le, hoisel a, a format ho, a formula ho na jui a le, na shift doh ding ahi. Hah vang chu hah na chu. Mi them ho te la mo jo lou hi na, guys. Hiche hi thei da te. Okay. Hiche plus kon mo vai. Plus ti de, cross ti de hai. Ti chu ka shift doh ahi ta chu. Sin ka shift doh ahi tin. Tua ipi na bol ding ham ti le, chu ko middle pa ko, orange pa ko, hilai orange um de. In hiche bang a, hiche bang a kituh de. Hiche bang a na. Hiche na bol phat le ni hung kituh ve ta. Red le blue hi akituh sa ka nei chu. Hiche akituh sa na nei bang a na ngin na nei ding ahin na. Hiche teni na kituh sa hi green to green kituh ding, orange to orange. Hiche na bol a le, tua inja or cha second a ka bol chu. Hiche chu na jui ding ahi bou ve na. Tua chu neo khat gang jam a ka bol hin. Chu, a lai jouse kituh ta chu. Green teni kituh a, red teni kituh, hiche teni kituh. A middle jouse na kituh sa chai phat le, chulai a hi abon a akang na so ding, white color na so ding. Aban le a first row chu orange ahile akom teni orange um ding, green ahile green. Hiche formula chu red ahile red. Hiche shift kit ding ahi. Hiche blue ahile blue hi amalai koi ta ve. Sorry for the background noise. Chu chu hin sei da tang e na, shift hah poi. Hiche alhangpi a hi mi face khat kihe tan si. Hitia na shift doh ka ti na hi chu. White jouse kituh ding, hilai a abon a orange jouse kituh ding. Green a kivah ne, hiche green hi anoi a um tai doh chu. Hiche, hilai chu ipi ti na bol ding ham ti le, lungkham hih ta. Hiche. Hiche na, white jouse, white ka suhset lou, red abon a hung kituh, blue jouse abon a hung kituh, orange jouse abon a hung kituh. Hiche ka bol hi gang na sa val a le, hiche na timing o, neo khat slow down na kibol va na, slow motion hi va. Na kibol thei u ahi. Aban le hiche ipi ti na bol diu tam ti le, injo chu hitia bol u ahin. Hiche just like a academic life hi jing e na. Hiche foundation ni kisim u ahi bou ve. First pin a GFC kichi a, aban a GFC a kon a ipi service na jih ding ham ti pa chu bang chu ahi bou ve. Building kisa hi na. A foundation adat le, achung chu hoi ding tina hiche chu foundation chu shift hah ahi. Aban le tua chu ipi bol diu ham ti le, hiche hung kituh ta chu, ahung kituh le, hitia na tun diu ta chu. Adeh chu foundation kichai ta, foundation ni shift chai a, bung a na tun le chu shift chai ta chu na. Hiche chu foundation chu anoi a hung pan ding ta chu. Hung pang ding, alai teni hung kituh na vet ding chu. Alai teni jouse kituh ding. Chulai alai um lou chu, shift ji chu ahithei lou. Alai, hoiche na bol dam. Red hi. Red hi, achunga khum chu na, red ho ga pai ta ve. Hitia alai abon a na kituh sa ding. Abon a hilou ding, khat seh seh na kituh sa ding. Khat na kituh sa ta chu. Alai na kituh sa hi, achung khu na vet ding, green. Right langa mai, right langa um le, right formula na bol ding. Right formula na bol ding. Example a chu, green chu blue ahi ta le, blue chu left langa um jeh chu, left formula na bol ding. Ahile, tun bol pei pei te ve na. Green chu langa um le chun, hiche green ahile chun, achunga hi, red ahile, achunga green um, green chu right um le, right formula na bol ding na. Right formula chu achunga kan pi doh ding ahin, hiti chu na jui ding ahi. Right formula bol te ve. Top left, right up, top right, right down, top left two time, aban le front right, Aban le top left two time. Aban le ipi na bol dem ti le front chi. Left down na. Chi na bol a le chiang kisuse lou ding. Injo a green ka sei pin chu langa lut ta chu na. Aban le chu ve kit tau. Alai jouse kituh ho mo no na vet de. Green alai a middle ho kituh in tin orange ho hoi a um am ti na vet kit ta chu. Langa khu red um, langa orange um le tua right formula ka bol pin chu na tha bol kit de hi. Top left, right up, top right, right down, top left two time, front right, top left two time, aban le left down. Sina bol le green ho siang kituh ta. Aban le tua chu ipi bol dem ti le green hung kituh tan. Tun blue hi pai ro ta le. A middle ho se kituh ta chu na. Ti chu, a middle ho se kituh le, chuan a pin bol dem ti chu, kan sei kit de chu. Kit de te. Right formula i bol deu chu, i bol a right formula i bol deu ham ti le, a chunga khu red um chu na, blue a i ka face chu, na face a chunga um sisi chu, a formula an pu de chu. Example a chu, a chunga khu red khu orange hi le, orange left a um hi a, orange a formula, left formula na bol de na. So, red khu right langa um chu right formula ga bol kit te ven chu ka bol pen chu. Top left, right up, top right, right down, top left two time, aban le front right, aban le top left two time, aban le left langa chu left down. Chu a red ho se kituh ta, green ho se kituh ta, orange khat se se kivat ne. Orange lai khat kivat, blue lai kivat. Orange ho se middle kibang tan, a chunga chu blue um e. Blue chu hoi lang sai um te le. Right langa, ahile le, right formula na bol kit na, ja ka bol pin chu. Left formula man lou deu kha re. Right formula bol te ve, left formula chu kan bol te jo le. Right formula chu top left, right up, top right, right down, top left two time, front right, aban le top left two time, aban le left down. Kibang ta, kibang ta. Second row se hung su kit tai na. Second row se hung su chai pha le ipi na bol de ham ti le. A chunga hi plus i sip kit deu ta chu. A chung chu ipi hung hi dem ti le. Yellow hung hi di chu. A chung yellow. A ji chu ipi ham ti le red lai a nei to. Blue khu lai a um. Hi le le orange khu lai um kit na. A chunga hi plus i sip deu chu. Plus chu ipi tin i sip deu ham ti le. Hiche plus chu. Hitai line hung kikai pha le. Hitai na face lou deu na. Parallel tabang na face, parallel side a khu. Parallel side na face deu hin. Parallel side na face deu hin na. Bol pai te ve. Hiche hilai a ipi ti plus ipi dam ti chu, a formula kan pe di hin, kan bol di hin. Front right, right up, top left, right down, top right, front left. China bol le, a plus, plus ti di ta chu. One, two chu plus na. Hiche banga yellow tabanga hin, a bon a nan su ti chu, lai yellow na koi ding, lai yellow na koi ding, ahi banga chu. Hilai a row chu a le kibang ding na. Tua hi fourth i pha tauvin. Ipi ti na bol dem ti le chi green khu. A koma, a loipa koma pui lut te ve, chu green. Na, green ahile, hitai green kibang ta, aban le red ang kibang ta, chi, a lai jouse, a middle jouse kibo di, kibo sa di tina hi chu. Chi pha le chun, hichu jouse ipi ti hung sip doh di ham ti chu formula ha kan pe ding. Tua ipi ti bol deu ham ti le, red, hiche red ta chu na, hiche teni hi red i su deu, a chung teni yellow i su deu chu. Ti chu ipi ti bol deu ham ti le, right up, top right, left up, top left, right down, top right, left down, top left. Khatvei toh bol kit te ve. Right up, top right, left up, top left, right down, top right, left down, top left. And the cube will be solved. Hiche hi jing na guys.